Prezidente Autoridade Munisipál Munisípiu Manatuto okupadu ho eleisaun suku no rekrutamentu funsionáriu iha Munisípiu Manatuto. Kuarta-feira, loron 3 fulan Abríl tinan ne'e, iha administrasaun Munisípiu Manatuto, PAM Munisípiu Manatuto, Luis Fernandes hateten, daudaun ne'e okupadu hela ho eleisaun ba suku rua no rekrutamentu funsionáriu servisu administrativu apoiu suku sira iha Munisípiu Manatuto. Nia esplika, suku rua ne'e maka suku Likore iha postu administrativu Laclo, no suku Sikone iha postu administrativu Natarbora. Entretantu, suku ualu foun seluk ne'ebé hamosu iha governu anteriór seidauk realiza eleisaun iha tinan ne'e. Daudaun ne'e mós, iha fulan ida-ne'e mós, ami okupadu tan ho eleisaun ba suku rua, ida ke sira-nia mandatu hotu ona, suku rua, husi suku 10 foun iha governu ida-ne'e. Governu la, governu anteriór, suku rua, suku ida mak Likore, suku ida Sikone. Likore ne'e iha Laclo, Sikone ne'e iha, Sikone Diloli iha Natarbora. Tuir informasaun husi STAE, ne'ebé organiza eleisaun ne'e, sira daudaun ne'e ekipa ne'e halo hela formasaun, ohin ho aban, iha edifísiu STAE nian, Munisípiu Manatuto, atu prepara, halo preparativus, iha dia 12 fulan ida-ne'e, sei lansamentu rejistu kandidatura sira. No planeia ba dia 27 atu eleisaun ba suku rua ne'e. Ne'e mak daudaun ne'e prepara. No entantu, iha tempu hanesan daudaun fulan ne'e ami preokupadu tebes, maka hahú ami ekipa tun ba atu halo rekrutamentu ba funsionáriu na'in-haat atu tulun xefe suku sira, liuliu parte administrasaun. Saida mak funsionáriu halo, servisu barak la halimar. Kada suku sei preenxe 18 livrus. Sira sei hetan formasaun halo sama atu halo, atu preenxe 18 livrus iha nivel suku nian. Informasaun hotu-hotu kona-ba suku ne'e sei mosu iha 18 livrus. Kuandu rekrutamentu ba quatro pessoas ne'e akontese. Reportajen Vai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.